tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo wano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramu pano pa television ndi Rainbow Paints. Wow, I think crayfish looks amazing in the door. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, then orange, ochre sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mulendo wanga programu hii madzulo wano ndi wolemekezeka Bambo Kondwani Nankunga, MP amenenso ndi president wa chipani cha People's Development PDP. Iwo wanso ndi phungu nyumba ya malamulo ku Mulanje. Ndikufuna ndikulandireni wolemekezeka Mr. President, mwatilemekeza kwambiri pokhala nafe madzulo wano. Zomwe kwambiri Brian. Munaganiza kuyambitsa chipani cha PDP. Zikuyenda bwanji months down the line? Ndikapanga evaluate. Kapena ndikapanga evaluate ngati chipani. Tipona kuti ifeyo ya on track. Okay. Zinthu zathu zimene tinakonzera zikuyenda bwino. Ndipo tilichite chikhulupiriro chonse kuti kufika September amawe ambiri amawe ochuluka akavota chipani chimene chipani cha PDP. Okay. Ndito Chima chaima pati chipani cha PDP. Ngoja zanu ziti. tili ndi ngoja zitatu. Okay. Umodzi chakuyanja kwanira komanso kulimbikira ntchito. Okay. Takhazika pa chimene chocho. Chifukwa chani tikakamba za umodzi mdziko muno kuti muone zipani zomwe zakhala zikulamulira mbuyo makamaka kuyambira pomwe tinangomaliza one party system kwambiri zinaphinjika kapena zinakhazikika pa kayenesedwe kawo kokhala ngati kuti kokondera nepotism. Chifukwa chake timadandaula tsiku la lero kuti tikakamba pano pamene chipani cha MCP chikuyendetsera boma anthu ambiri omwe ali mmenemo ndi achigawo chapakati makamaka kulilongwe kapena kudowa komanso kudowa. Yes. Malingaliro omwewo analiponso mu nthawi ya DPP kuti tikaita ngati DPP anthu ambiri omwe anali mmenemo mbomawo anali achokera ku maboma Mulanje, Cholo, Chiladzulo makamaka maboma akunoko kumwera. Yeah. Ndiyeno zinthu ngati zimenezi zimaphinja mwina zigawo zina zomwe mwina chifukwa cha anthu kuti ali kochepa kulibe chipani chachikulu kumene koko anthu amene acha anthu ati akaphinjika. Chifukwa tinachiona ichichi kuti bwanji ife titsindike kwambiri pa umodzi. Chifukwa chonena kuti no Malawi wina aliyense akhale ndi ufulu oyenda kupita kukapanga msonkhano kaya ndi kumpoto. Yeah. Ayende akapange msonkhano osaopsezedwa kulilongo. Ayende akapange msonkhano mosaopsezedwa kunoko kumwera. Chifukwa tithakusiyana maganizo kaya pambale kaya zipembedzo kaya mitundu koma tikayenda tikasiyana ndimakhulupirira kuti tili ndi kwathu kumodzi kumwe timakuncha kuti kumalawi. Ndiyeno chimene chichi tifunira kuti tisakesake njira zomwe zingatithandiza kuti Malawi akhale mmodzi osayang'aniranso kuti ine ndi wakumpoto wakumwera kapena wachigawo chapakati. So chakula bwanji pano pa chipani? Chipani ndi chakula. Okay. Ndikakuwuzeni panopa kuti tili ndi mamembala okwana
3 million 3 million particularly lori. Okay. Ndipo sikuti tikungogamba kuti atangwekha 3 million ya tili ndi system yathu imwe timayuza. Tili ndi command center. Command center. Yes, timaita command center mwene kuli anthu ogwira ntchito. Omwe amalumikizana ndi anthu omwe ali pa grassroots ku district ina iliyonse boma lina lililonse ndi kumaona membership. Ndi chifukwa chake pakati pamene zipani zinayamba kuthamanga kupangisa misonkhano kama whistle stop kaya jani anthu amati awa kupangisa kaya DPP IMCP akupangisa koma PDP sabone ena kumanena mwachipongwe kuti PDP inatha inakhala chipani china chake yotino chamthumba komano takhala tili pakalikiliki kukonza ma structures a chipani. Chipani kuti chikhale chipani cha moyo, chipani cha mphamvu chimanika chihani ma structures. Tikati ma structures kuyambira ma constituency, ma district, komanso ma area. Tinauza system yathu rena kuti maboma akulu kati ma district ama rural areas omwe constituency yake imakhala yaikulu kwambiri tikhale ni ma structures kapena ma area okwana 300 tionesese kuti constituency imeneyo kati constituency tingoyerekeza ngati Chiradzulu South mukhale ma committee okwana 300 andi pakomiti pena paliponse pakhale anthu okwana 100. So tikapita kudera ngati kumeneko ngati tapanga ma area 300 ndikuti we are talking of having 30,000 direct voters omwe adzavotera chipanichi. Zikusiyana ndi kuja kuti nosogolera chipani akumunyamuka lero ndikumayenda kaya ni mutala tabwera ni pano kupangisa stop bwerani pano ndikayimapo pamene paja munthu uja sayankhula ndi anthu achipani chake chokha amayankhula so ndi anthu azipani zina oti sakamuvotera ma system omwe tili nayo ifeyo ndonena kuti mmene tapanga ma structures tatuluka sopano maona wiki notakhati kupangisa misonkhano tikukumana ndi anthu athu omwe tikwatenga ndi anthu athu omwe analembetsa omwe ali pa form ya PDP kuderako kwina sanakwane 300 koma kwina anakwana muna aliko 280 ndikuti amene yajani 28,000 voters omwe timakumana nawo. So anthu aja akabwera kuti tikukumana nawo anthu akuchita mistake that ngati miso koma sinsonkhano ya pali panja ndikukumana ndi ma area fanirani na kuti mmene tidapangire ife ya PDP ndale zomwe tilendisere sitikutaya nthawi ndikumachita misonkhano ikulu abwerani pa Njamba abwerani kaya pakatoto bwerani pa Masintha zonje sitipanga komano simupanga mene sitipanga komano tilowa pansi tikuyenda pansi ndipo inuyo muona ngati mene mwazionera masiku awiri atatu apitawo tinali kumulanja Southwest anthu amachita kudabwa kuti PDP mpaka inafika pamenepo tinali kumulanja mbali anthu amene amachita kudabwa kuti mpaka chipani chili moterepo drozo tinali pa Luchenzo anthu kumachita kudabwa ndeti tikuyenda kanchija constituency ina iliyonse tukakwati ma structures aja ndikukauzana kuti akulu maidra tiyenda chonchi ndifanira kuti chipani cha PDP chabwera osati kuzapanga ndale zachizolowezia koma kuzapanga ndale zanyuwani ndale zomwe zithandize ndale zomwe zithandizire kuti dziko lino lipite patsogolo. Mungayankhe bwanji anthu amene amanena kuti this party PDP was born out of frustration. Inu mukukumbukira kuti munali munthu wamkulu ku chipani cha DPP akanakhala kuti sana kuchotseni ku DPP wezitokamba za PDP le ndizona kunala kuti tikanakhala kuti tinali ku DPP kuti PDP sikanakhala komano chinachitika ndi chani munthu ukamakhala mundale umayeneka kumakula mundale ineyo nayambira ku area mundale nakhala kenako MP toka MP nakhala deputy minister kenako khala minister kenako khala vice president wa chipani ndino chomwe ndimayembekeza ndi anthu omwe tinali nawo ndi anthu omwe ali muchipani vanena kuti tikusunthirapo sopano kumpando waukulu wa president
kukhala ambitious sichifukwa Okay. siku lako inonso pene mulili pena pake muna mafuna mutakhapo chief executive wa times kutheka koma mukatero ndezulino mwalakwitsa ino komano zinapezeka kuti chifukwa kuti chanali ndi support yaikulu Okay. yonena kuti no mete makonzekera convention ndikakhala kuti no tapita convention Yeah. ndikapikisana nawo ina upresident wa DPP ali kana uteka kuno kwino ndipo ndimanena asopaja kuti no sitingopita mwene ngoko ndikupita kukawina ndipo ndimapita kukawina tipaja naona kuti tiyendikire devise mechanism kuti munthu iti muchose Opa kuti akakhala pa party ya convention akuzokawina. akawina Okay. ndipo ndimakawinadi ndipo ndimanena kuti ine kuti raini ndimagwesa akuluakulu okhauka ndewinali yese Alipo wina wankula munagwetsa. ambirimbiri mukwadziwa Ndani. mukwadziwa mungoyang'ana mundale Amene akapondwa nina kumana agwetsa. mukwadziwa kuyambira mu constituency Okay. Weswezi magwetsa nda. inuyo mungodziwa kuti ndinasinthana ndi ndani Okay. kubwera ku vice president wa DPP Yeah. kuli ndinasinthana ndi ndani nangofika kukhala vice president alipo afanye Kwa ina amene kuna sabu zikumbukira. Ku constituency munagwetsa Brown Mbenjira. njoto Okay. Ku vice president. ajaponda Kuli munagwetsa kwa japo. kwambiri Oh. amene ajanyana vice president wa chipani cha DPP Okay. kwamene ajatinakhazi kapansi Okay. ndeno wina aliyense omwe akanabwera wachikulire ku president Yeah. amene amakhala sopansi anthu amadziwa zone zonse ndino atatichosamuja ndakhale kupanga pauzani anthu osiyanasiyana anthu andale anthu amipingo ndiyena Yeah. mafumu ndowananiza kuti ifeyo mmene tinafunira kuti inuyo mukhale president kuti mudzalamulireko dziko lino tsiku lina pezani popondera pake yambitsani chipani Okay. chifukwa chake tinapanga kuthamanga mdziko muno chipani mulungu anatitsogolera within 3 months tapeza kuti chipani chapangika chifuma ndikuuza ntchito yopanga chipani ntchito yamasewera Yeah. ndi ntchito yaikulu Kusulanga ndoti mugwanitsa kuyendetsa chipani. kwambiri chosakwanitsira ndi chani It's a lot of work. ndakukuuza mmene tikupanga tikuyendetsa zinthu zake Yeah. kuyambira ifeso tunatoyambirira tinapanga pa 9 June chaka chatha kuchoka pa 9 June tinayenda pang'ono kupita ku convention mu mwezi wa September tinapita ku convention kuja inonso munaliko komanso ndikamatsatira even ma broadcast ikuyamba kumene convention inonso at times mumakaika kuti izichito akujiyamba muno muholo muno mubwera anthu muno Yama munadzaza. munaona so pali zinthu zina zikamachitika zomwe timayamba muna anthu ena zimaoneka ngati opanda ntchito opanda What tsogolo about those? I mean, I'm gonna kuti you were in a hurry. Ndinu Nyamata. You could have waited and you could have persevered. Ku DPP. Mwina not necessarily kufuna president. You could have supported Peter Mutharika and become a senior person. Mubo malobera or mujipani. Mungaya utana but anakomamu nika ngata anachita puma. Yeah. nkali zinalituma mukama kapa dziko lapansi Brian mundidziwa kuti no timaphatikiza maganizo akuuzimu ndi akuumunthu. Okay. Mmene mukunenera ndi maganizo akuumunthu. Okay. Nzeru za umunthu. Okay. Koma nzeru za kuuzimu iliyo mmene mundero simunatani simunayikemo simukudziwa kunena kuti no chomwe no chimachitikati mulungu anachiyankha motani. Okay. Kuuzimu kuuzimu chimaoneka bwanji. Okay. So simungazimvese omwe ndingakambe pano ndi chifukwa chake inu mukudziwa anthu omwe anakhalapo atsogoleri pa dziko lapansi. Yeah. Ndasangalala kuti inuyo nthawi ndimakonaniso macharity. Yes. Anthu ngati akina David bwanja msana anthu sota anali kuona David iwa afulumira Zona. akanangomusira uyu Sauli inalipo nthawi ayosefewa
iwo amene alili azikuwa aliwo atafulumira iwo akuganiza kuti maloto awo angazakwaniritsika zinthu zosiyana kuuzimu zimachitika umene ndimene utsogoleri umakhalira tikayankhula zinthu tiziyankhula chinthu choti kutiganizira both kuchokera kuthupi komanso kuuzimu chifukwa chake zinthu ngati izi kumafika ukangoziyang'anira kuthupi chabe umachita ende ya kuchiderera chinthu chicha ndio ukachiderera chinthu chicha chimakugwetsa chifukwa kuti tsogolera si munthu koma kuti tsogolera ni munthu. Okay, so you believe kuti you are in the right plan ya Mulungu very much, and you have vision yonena kuti mukhala president wa dziko lino kwambiri September kwambiri ndipo musakaike ya September yemweyo. Okay, ilolere zangu hano kwa 17 September zitheka bwana ndemo zanduzo nena kuti zitheka bwana jamani nazijandizona zitheka kufusa kusolomene kuti zitheka bwana fa Afrobarometer ikunena kuti ili patsogolo ndi DPP kana kwa MCP kutsatana ndi UDM zitheka bwana ndibwerereso kulonda kuza nena kuti no Afrobarometer moko yentwayo ndiyaziko lapasi ndiyakuthupi. Okay, eti chifukwa Afrobarometer ikanakhala nthawi yomwe David amapha Goliath ikanakhala kuti ilipo Afrobarometer ikanena kuti Goliath ndiye wakuwina nkhondo. Afrobarometer ikanakhala ikanakhala ilipo okay, komano Afrobarometer kunalibe leronso ndikuuza ndisekulale kunena kuti Afrobarometer ale ikuchitenga chinthucho kunena kuti ndi mmene chikuonekera kuthupi. okay, masurvey amachitika ndi anthu Bible nthazinang'anina kuti ichi sichitheka ndi munthu okay, koma chimatheka ndi Mulungu. ndeti musiye Mulungu bwanja akhale Mulungu. but what gives you confidence? I've just told you that we have structures across the country. We are talking to our structures. We have our own game plan. Yomutilabange, yomutikwyankwana pasipa. Eti, mpondo kupembe kwambira lero mutitsatire niwo kutaona kuti anthu si anthu amasewera. Mutitsatire tikapita ku mchinji ndipo muti mugaone kuti PDP muti maiganizira si iya. Mutitsatire tikapita kukalonga pomukazota PDP yomweno anthu akhakuikamba Facebook kuti PDP kulibe inatha si iya chifukwa tili ndi masystem za omwe tikugwiritsa ntchito ndakupasaniza tsazo zazimwe zachitika wiki ino anthu ena samati they counted us out wandikuuza lero inoyo lina kuti no kila chisankho chachitika lero maliro omwe tapita lino tikokamba kama lero khapa omwe tapita DPP mungu ina yokumudike patsogolo sikuchita china chili pasi kwambiri zimenzi mukhulupirire ndithu ndale zapakama ndale zomango lubwa zomango yankwana zomwe mwina anthu unfortunately timazikhulupirira mbalame ziwiri parrot ndepali parrot pali eagle. Okay, parrot amakhulupirira kuyankhula kwambiri kuchita phokoso omwe there is an eagle chiomba nkhanga sichi wakati mawochepa. okay, komano it believes in action. so as PDP yes mukhulupirira kuti mukhoza kuwina nokha popanda oyenda naye ndipo sitikuyenda ndi munthu ifeyo sitingati chipani chanyuwani ndezipite tikazipachike ku chipani china ayi anthu tikapanga zimenezo chimwe ataganiza awa amangopanga chipanichi kuti ena ake atole ife sitifuna kutoledwa ngati alipo munthu yemwe afuna kuti ife timtole tizamtola pa nthawi yoyenera koma kuti ife tipita tikaziphatike ku chipani simukudziphatika mukadzadziphatika tizakuchedzanena kuti lichichachitika chani talila kuti no alliance whatsoever ndi chipani we are not doing any alliance with anybody. As PDP, we are going there alone. And ndichita so emphasize, repeat, nuna kuti sitingoirowa game wekuti likangopikisana nawo ya kwati kupita ukawina.
confidence imene ikwera ndi ma numbers amene muone nanja. Kwambiri, an election is about numbers. Okay. Any election is about statistics. Muzidi mukakhala unokuti constituency ino alembesa anthu mwina 30,000 kapena 37,000. Then iliyomene mwapangira ma structures yanu otino well computerized. Eti oti muimbira phone munthu yemwe ali perform kuna muntu kutendemwe ameneyo ikutanthauza kuti no anthu amene ndi 30,000 ne anthu mukonstituency 37,000 ino mulimo 30,000 ndio simona wina. So all those figures constituency by constituency, ward by ward, will be tabulated, will be added up to make one bundle. That's what I'm telling you today, Brian. After adding those figures, if we are going to be victorious, we are going to win as a party, as PDP. Aliposwena amene amakumbukira kuti pambali poti you were frustrated with DPP, there is also another school of thought. Imene amanena kuti inoyo ndi IMCP chilipo chimene mukuchita. And that's why my previous question was very important. Kuti muyenda ndinoka chifukwa ena they believe kunena kuti akukukankhani ndi IMCP kuti towards September 16 mudzapatikane nawo. They have also gone further kuti you are even discussing zawo running next ku MCP. Ndimafuna muyankhe zimenezi. Mafunso awi. Soko makwambiri. Kamene naiva. Unaiva. Ndipo ndimaiva. Komano zimabwera from other people who are frustrated. Mwina ndi ma success yathu. Ifeyo ngati PDP anthu alibe nafe chifukwa. Ineyo Brian imene ndinabalira vuto nkhani chimene chimachokera pati. Imene ndinabalira sindikhulupirira ndale zotukwanizana. Ndale zonyozana zochulana mayina. Ndipo ndimauza anthu kuchipani chathu nena kuti pakadzapezeka wina onyoza mtsogoleri wina otukana mtsogoleri wina kakutukana Peter Mutharika, kutukana Bakiri Muhoozi, kutukana Achakwera, kutukana ndani yemwe ali mtsogoleri mdziko muno amene yoyo si member wa PDP. Chifukwa nena kuti munthu uja tikamutukwana munthu yatikamunyoza kumuchula mayina mtsogoleri yesi mdziko muno ali ndi anthu ake kumbuyo kwake amakhabuta anthu aja sakhala naye comfortable amati chisiro china chilichonse chili ndi mwino wake zingavute na zijamanena kuti awo makuti ife sitipanga nawo ndeno chomwe chimachitika nthawi yomwe anthu chifukwa cha mavuto omwe ali mdziko muno mavuto asachuma omwe ali mdziko muno atsogoleri ena andale kati ku opposition going a step further kutukwana zengezani kumtukwana president wa dziko lino bafuna na kutukwana nawo. Koma ifeyo what we do is to offer an advice walangiza atsogoleri aja kuti ifeyo tikona kuti apali vuto bwanji mukanapanga chonse. Now pali ka group ka anthu zipani zina mbali naye they believe in that ifeyo katisapokwane amatano amene aja andi amene aja ndiya ndeuda mapilizana ndiya kongeza koma simafaa zodabwitsa kuti tsono ife poti sitiri kutukwana fonyo sitiri kutukwana akongresa azinena kuti no ndi ifeyo ndiya koma simafaa that group of people who believe in politics of inserting each other. There are those people akuti imene makalembetsa chipanichi even in convention adakusapota nizabodza sizona Brian sizona anatisapota hawo zindalama zimenezo ndino zongo yankulazo zimene zongo yankulazo ndimanene nthawi zonse ndinakuti mwina timakali ma perception wakuita ndinakuti ajasangapange chakuti akachipanga ndimana sono kumakama nyazi sono ndikuti ajipanga ndino inene kuti chani anje kuti supporter ndiyakuti mwene naso na kuti akuti akakhale running mate
tikakhairani maito achakwera Brian sizijite ndipo sizikuteka. There is no way Brian mene MCP ili panopa mene Malawi wavutira panopa mene Malawi wanukira panopa MCP ili bwana ino mukona mene zikuendera mafuta kulibe magesi kulibe mazi kulibe fetereza kulibe mitengo yaze kukwera siku ndi siku ndeti pani ngati chatu cha clean ndeti tazifanya zikazikhatike Malawi Congress Party kuzifunira zapo ndi kwene MCP ndi kukagwa kuja ifo zikabera nonse MCP kukagwa yukagwa inosumukona masafa agaba na wera wewe wanapokosa tena yeye inosumukona inu muone bwana ndimene anthu amalawi akuvutikira dziko muno Malawi wavuta Malawi wanunkha pena paliponse pali njala munthu akupita lero pamphasa kukagona ataje amene ndi munthu munthu akupita kukagona lero atamwapo phala amene ndi munthu so munthu yemweno akuyenda kunokuno momasuka magali moto wake akuwatira mafuta amene ndi munthu ino mupita mafilling station pena paliponse muli malaini atali amagali moto anthu kuti machita kugona pa line one way komano zimene zija wina mwakhulupirira kuti ndi izi kuti MCP izawinabe ndiye tiyipange support MCP izawinabe tipangana partner no ife tilopanga partner munthu inaliyense tilopanga partner chipande china chilichonse ife as a new party we are going alone anthu anayesapo ma alliance atos alliance anayesapo ma alliance ena ku DPP zile janapanga time is now kuti anthu aone zina osazo zino anthu ena so kuti abwerere omwe analipo kale abwerere analamwa kale amala kukafunsa akuza zinthu zina mmene akufunira kuti ziziendere pamodzi zikuoneka ngati kuti DPP maifunabe chifukwa mukumveka mchipani PDP mukumveka ka DPP choto takumveka mobile zubani sinisukamba People's Development Party PDP then koma mafuna mukhalibe muleni ya DPP then inayo Democratic Progressive Party ndizo zilosiyana kwambiri kumudzi kwa azitsatira zimene sizasokoneza anthu sindokukopera kuti no PDP ndi DPP azitsatira kuzitsatira chifukwa chikwayo kuuza ndikuti no pali mamemba osiyana okay mamemba athu si a DPP mamemba athu ndi a PDP but you did that deliberately to confuse to make confusion not at all ifeyo ndikuulireni soichi kuyambirira chipani chathu chatinafuna kuti chikhale People's Democratic Party komano tinapezeka kuti tapita pa registrar anatiuza kuti ya chipani chimenecho chilimo chinali chakhala kale mdzikomo so tinasintha ona kuti no bwanji tinakambirana kuma trustees lipo it was not a one man show they are trustees this party has got trustees koma tinakhala pano TNT tipange chonchi kuti no zofuna zathu malinga ndi zolinga zathu because tikwana kwambiri the development of the people we should not run away from the development so guys kufanana ndizina whatever ifaita nakhala kuti tikulakwitsa register of political kwa sasa wajida register chipani akana nakuta ya ikindofanana ndi chipani kina kilipo gari so mukuchiwo mukuziona mwina ndiriyo ndizofanana komano ma nomination ma registration form akapita kwa registrar ama angana tunazima kodi kufana ndi chipani china so no political alliances we are not aligning with anyone if we are going there alone what about those manena kuti kumwera kuno kupanda usamala mugawitsa mavoti andani awatu anthu ake azikusobana this is not the time to vote along regional lines ndakuza kuma president achoka kwambiri kuchikaucha zimene zikuti votazo kuna kuti no mukamayang'ana ndaye tikwana kwambiri on regional basis that's why you are saying kuti ya mugawanisa mavoti mavoti tigawanisa andani sindina zimva tigawanisa mavoti leo kuna alipo ena ake mumukuwa unakumwerapo kuti kumwera kunakana wina ndi apo
wachipata bwera ndi awa ndekuti mugati munthu amene mugaira mavuto ino akutiga mavuto anda. It's a fair question. It's a fair question. It's a fair question. Andani tiga mavuto andani pazipani za kumwerazo andani yemwe akondedwa kuti akumwera kuno koma akanawina ndi akuti tsono munthu wakumwera akanawina amene chigawo chapata akanawina. For the sake of getting 50 plus 1 chifukwa amene kubanja muchite consolidate mukhale pamodzi anthu akumwerawo no mdziko ndiye mdziko ndino ndikakhala pamodzi anthu mdziko and make one block. So it means ndekuti no MCP yomwe ndi yapakati afford yomwe president wakumpoto zipani zonse DPP ndekuti onse abwera pamodzi. Kodi funso likuvuta pati kulimbetsa mwina mwake simukulifunsa funso mmene ndikufunsa kuti pokhala zipani zotsutsa zimene zikufuna kupikisana ndi MCP zomwe zili chigawo chakumwera. No, that was just musakhazikike pamene popo. But I'm just saying kunena kuti don't you think it is proper kuti opposition parties abwere pamodzi and make one block ndikusiyana kuti alisa atenge agawegawe mavoti. That's my question. Chifukwa ileso ndikunena kuti kugawa mavoti kuti gawa mavoti andani. So it's between MCP and the other political parties, isn't it? Yeah, it is. Yes. So tikapanga ife tikaima patoka ndio tigawa mavoti MCP all the way tigawa mavoti azipani zinazo. But when you come together, you have one block. That's what other commentators are saying. Yeah, and I wanted to tap you understand what they said. Funso mene nditakulia nkabwino titaziwa sokuti no muzipani zotsutsazo kodi zili apanga alliance ndi yake alipo ma alliance kale kuzipani zotsutsazo kuti munatita zipani zina zotsutsa UDF DPP Afford UTM akumalankhula limodzi pakakhala ma issues koma ino chipani chanu sichiwoneka kumene chifukwa anthu afunsa kuti kodi muyenda kanzanuwo kodi kuyankhula kumodzi kuti ndekuti anthu apanga alliance. No, this is a different question. Before kuyankhula limodzi, it doesn't mean the parties are in alliance. Funso langa linakuti kodi ino zimene akudandaula zinzanu inu simukudandaula nawo tikudandaula nawo ndi chifukwa chake simumakhala nawo anzana amalankhula. They have never approached us. They have never approached us. Mwine chifukwa timangozindikira kuti akuti atulusa statement akapanga press conference ife koma sanatuluzepo atakuyika nani kuti kodi tikupanga izi, would you be willing to join us? ndikakhala nawo kupanga nawo kapene mwina maopa zomwezi kuti awakakati atsamira ku congress mwina wake nanga akongresi amapanga ma press conference timakhala. So my question is akakuyika nani for a joint opposition press briefing? Yes. In APDP, you know, once we'll be there. Bola investors, my parameters. But my parameters. Report to press conference, yeah. So the jacket winner, look up on yours, so by the end. Okay. If we are going there for facts, because these are facts, and we agree with those facts, it's considered but we agree in the opposition to consider. If they call for a press briefing like today, we are in a crisis, fuel crisis. Could our APDP we are of course we agree. Malawi is at the crossroads. And some of them are about 5 years. That was my next question. 5 years to carry to go Pinya Africa, get troops, and then 5 years into the country. Why is that? Akangoma zaka zingati sobana zaka 5 ichakiro cha 6 akamena ntaya ita mena kabule moja ndino gwambira ntanyeneta ndikuti gwambira 2020 takatupia chituka 2020 kuti Pinya 2021 kuti Pinya mpaka 2024 kuti Pinya 2025 kuti Pinya so tikaje Pinya so ndeno ndikuti bale jawo la pola sobana
ndiye tikhale sono akuti no chironda chachapola ndiye munthu ali kuno kuti ayoya zabodza zoya sizono chomwe akupanga pene pacha akuvomereza kuti zinthu sizikilira so chimwe chikanachitika way forward iwo aja atalabweretsa mfundo zoyenera kuti dziko liyende bwino chikulimbirani chani malawi muno ma problems ali malawi muno ndi ambirimbiri koma chifukwa pakuvuta ni nkhani ya corruption issues need to be addressed in the country. There's a lot of corruption. We have seen people, we have heard stories of fertilizer, how the fertilizer schemes, projects have been misused in the country. They used to do with fuel, order fuel, asking for my kickbacks. Zambiri mbili zikuchitika, zimene chazikana konzero, zinthu zikanaka kuti mwana wake anthu akanakhala ndi chikhulupiriro koma safuna kuzikonza akuonererabe tikunena kuti no boma likubwereka ndalama kwambiri. One of the issues ndionena kuti no tikupanga tikumachita borrow for consumption. Now consumption ikupitirirabe nthawi inoyi inayonena kuti iwaja abwerese ma measures ena onena kuti public spending itsike koma panopa public spending ikupitirira akuonjezeranso nduna za boma. Zomena kuti mtsogoleri onena kuti akuganizira chinthu imene chiyeneka kuyendera akuganizira chinthu chofuna kukonza kuti inali nthawi yotsitsa nduna you remember akupanga a president akupanga address the nation kavanali pa Christmas kavanali nthawi ayana kuti no auza a minister of finance kuti alengeze ma measures onena kuti no we are in a crisis control measures munaona analengeza apasidambira so zimukatipene amalawi akuona amalawi akutsatira kusonyeza kuti no palika gulu kochepa kala kuntondako ndomwakusangala pomwe malawi akuphinjika pasipo tichitebwere pang'ono tibweranso ndi kuposekera ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times ndi President a People's Development Party PDP the Honorable Kondwani Namkhumwa. Tichitebwere pang'ono akutipatsira programu imadzulo ano ndi Aaron Popes. Wow, I think Kate Beach looks amazing in that role. The electric blue does it for me. Come on, look at the tango, candy pink, then orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Iyi ndi program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times ndi the Right Honorable Kondwani Namkhumwa MP amenenso ndi President wa chipani cha People's Development. Tisanapita ku break makamba za austerity measures. Sina kumvetsera bwino muti chani ndikutana kuti nthawi si ino yonjezera nduna za boma mtsogoleri yemoganizira dziko la Malawi pano akayenera kuchepetsa nduna za boma chifukwa nduna zija zimakhala ma benefits ambiri osiyana-siyana muli mafuelo mmenemo muli zinthu ali ndi maofficers ena ndi ena omwe amalandira ndalama kuboma komanso ngati cabinet chilekezi ndi cabinet I'm not sure panopo alipo 32 and 35 in normal circumstances zikatanthauza kuti kuli ma PS 35 omwenso pa 35 people alipo nawo ma benefits awo magalimoto mafuelo timalawa tina 35 koma kuti mupite check mupite lero ku OPC mukafuna the person list ya ma PS akukwana tumina 100
100. Yes. But in my PS, I'm in Billy, I'm not going to kill. But I want to get Anawaja. Single zero. If I get a ministry, there's a wooden astronaut in an ori, could. My PS1, PS2, PS3. What my deputy PS or also my PS. So you can go on. With PS administration. PS what? PS doubled. Or said level down the most, or said grade down the most. And I think I'm going to draw my benefits of fun. So what's the way they can bomb? There is a ministry of agriculture. Yeah. If we never can PS in most. Come go for with my PS and that. Ministry of transport. We never had the DPS in most. So the money is easy. As well as my nigga, as you want it, as unique. But So a president Chabera kunena kuti 5 years amafenya chitupsha. 5 years ina ndia kuti zienda bwino. Ino muni ndichikhulupirira. Chitupsha ndio chifanya 5 years. Ndakufa nika. Yeah. Kunena kuti ndio imene statement yongofuna kumuuza muntu yemwe asakuganiza kuti asafotereso pa 16 September pa. Chifukwa chitupsha chomwe akuchifinya ma science yake alipata onena kuti no kusogolo kuzienda akupanga chani timawuzidwa brand zinthu zosiyana zonama mdziko muno zabodza panali press statement yomwe inatuluka posachedwa kuti fuel akadafika kufika kati pa 9 lero fuel jawafika kulibe atu akakana timapangira komvisi muzinthu zonama zabodza andi atu akamana mamuti angolenga timawafika ndeno amaduka nama sikuchera kuchi Akunenanso kuti zambiri zinaonongeka, the foundations were broken, systems were broken. Ndiye anatenga zaka zimenezi zikukonza ma systems. Mafuna somo yake imene. Unfortunately, boma nani loso robera kumalawi kuno. Imakamba zimene loso. Kumakhala pointing fingers at each other. Mene even mene amalowa kaya at DBP from PP. Kwa kunabaki kunali komwe. Aya Joyce Banda ono Maputo. Awa bweraso mozi. Kwa kunabaki kumakhala kumene we. Fakana kuti ngofati sinte maganiziro athu. Yeah. Msogoleli akafika kuti wasankhidwa walumbira apange all my problems osayati asachite so point a finger kwa wina wake. Pointing fingers is not going to assist us. The pointing of fingers and ikiana wisa ndiyawa ikiya awa jasizani sizithandiza ndiyeno ndipeni kunena kuno mwina amalawi tiganize komosintha. For example, ndikumana nene chilungamo kunena kuti kwa 2025 boma lomwe likuwina 2025 lidzakumanaso ndi mavuto. Yeah. Silizangofikira ngati aliposogolera wina president wina kwanena kuti kali opposition kunena kuti tizazikonza zimene ja one day ndizabodza sizoona komano president achite use confidence in Malawians kuti kodi zinthuzi tizazikonza bwanji muzazikonza bwanji muli ndi ma strategies otani koma kunena kuti tizapanga mambo kali ndo nakuti what I'm trying to say right ndo nakuti no tisiye this must stop zumalongana cha kwa hiyo ngokhaya kuoza na cha ndio kuti boma lina likazabweraso kandi 35 lizalo za jalaina at 2040 lizalo za jalaina tisiye zimene president owinayo boma lowinawo lizitenga bwera tuno lateka mavuto onse omwe apeza kuti Ndi msogoli wotani amene dziko likufunika. Dziko lino likufuna mtsogoleri kwa imene ndikuonera. Yeah. Mtsogoleri 110 oti acha khala pansi and assemble a team yabwino, team yoti itamuthandiza. Sitikufuna mtsogoleri
oti alipake omwe anasankha aziaopa kuwachotsa akalawisa ayi awa muntona kuti mukhale utsogoleri wa ndale leadership ikhalepo atitipizikala kwika ino Brian Banda ineyo ngati president yelekeze ndakusankhana kukhala nduna mukalakwisa ndikuuza na Brian Banda this is wrong, get out ndakuchotsa koma panopa chomwe chimachitika ni nkhani yonyambira na kuphasi kulena kuti wakhale alakwisa president yemwali pano amadziwa kuti mboma wanga kusokoneza ndi yawo akuba ndi yawo koma chifukwa chonena kuti no mwina mwake ndi anzake zimavuta kuti achotse ndikufuna president ngati ameneyo olimba mtima president ngati ameneyo oti azinena zoona akanena kuti tikuyamba austerity measures apazikhali austerity measures. And are you the person? I mean, tukumfuna? Exactly, I believe so. Oh, I believe so. Iyo mukuzokhala mtsogolero wa pamwe? Mutakulera pamwe. Yes, sindulele koma kufunsa. Kuti inuyo akondwana mukuzokhala chifukwa kwafunika mtsogolero wa ganyavu. Kwambiri. Not only ganyavu mukwenena komano wayena kuti no is able tsogolero kuja kugwirisa ntchito ma strategies omwe no mwina anachita work from somewhere else. Ndikuuza nena kuti vuto ngati lili panopa lili kumalawi kunoko timalichita attribute to a landlocked country. Kumano tilianzatu pafupi mwina ku Zambia yopa landlocked koma ku Zambia mukapeza malawi yatali amafuta chonse kulibe. We are in the same boat. So tikuvuta ndijana the leadership here ndio mwina ikutivuta. That's why antena wana kuti no tikati nsomba yaola imaola kwambira kumutu. Sidani ndo kunkira kwa kwaola ayi a fish starts rotting from the head. So it's incumbent on the president who is ruling this country at a particular time to take the lead and show leadership. Kumaso kunaona kuti nthawi zambiri tikakhala mavuto chonchi the president ayankule matenga nthawi sudamakwatisa kuona amada kuona makuti ayankule kuti ndikupanga chani ngati president noisitimvu pakapaka wina wake amuna adzuke akapanga press conference ama CSO zena achite threatening kuti ifeyo tipanga mademo ndimwaona kuti azukapo lero akuyankule so zinokatimene kufuna kuti no president yemwe akhale kuyambira chaka chino cha 2025 akhale a man of action osati kumakukhala kuno. Mukuti bwanji pa isakumangidwa kwa mdziko anthu ake kalendani taona ndale akumangidwa and akhala kulankhulapo. We wanted to hear from you your thoughts on the same. Munthu akamangidwa pamakuda zosiyana-siyana. Omwe ammangawo amakhala kuti no nawonso ali ndi justification yawo yomumangira munthu oyo komanso munthu yomangidwa kuti nayenso amayankhula mwakenso kuti aziteteze. Ndiyeno komano eventually munthu akamangidwa system yake yaboma ndiyabwino kwambiri munthu amapita ku koti ndilomwe limakakamula munthu kumpeza kuti ndi wako kapena osalakwa. So mwana koma kumangidwa panopo mayi muno ine sindingadzuke lero kuna kuti ayi amene sonya kumanga mwalakwira they will have got a system ya court imene imaendera ku judiciary ko ndiye ndikafika kati katona ndimapanga break kwe pang'ono chifukwa nditakusaksia pango chifukwa nditakumbakira munthu lero kuti amene mwamanga palifupa zambali ona munthu uja analakwitsati mapeto ake akhoti atazagamo kuti no munthu analakwitsati ine ngaunengobebera. So that's why nkhani za kukhoti sititsilira ndemanga timangoyang'ana kuti tiyeni ziyende Yodino unamangidwa? Ine ndamangidwa. Ndipo malomwe la live. Amwene sono ndimange. Namangidwa ndipo la Joyce Banda. Mukumbukira nthawi namangidwa inayo apita mukhalika
Agunogondo, midnight shift. Oh, midnight. Midnight shift. Oh, you come midnight shift. Yes. I want to go for one. Ida kama jini Mina nimeja sina bidilile. Aboma sana ibidilize. Mapeto yake anapeleka kuti no makese za jana anapa ngelo withdraw. Oh. Ndio mnasoma. Sina soma. Okay. Sina soma. Tibwelele ku ma-challenges amene tikumana nawo munanena kuti ni mavuto a fuel komanso kunja kuna kulenja anthu akusowa chakudya akavutika kwambiri. Inuyo ma-solution including zimene za mafuta muli nawo mayankho? Mayankho nawo. Okay. Yambe ku nkhani ya chakudya. Yeah. Nkhani ya chakudya kuti muone mmene yakhaikuendera mdzikomo. Kupatula mwina anthu ena wana kuti chifukwa cha nyengo wankhani si nyengo ya we have misplaced priorities. Maboma omaphapo mbuyo amaonesesa kunena kuti no tikamafika mwezi wa August fetereza aliko mdzikomo patikona mizane chakudya ndi chofunika kwambiri mdzikomo komanso nendo ulimi ndofunikira kwambiri mdzikomo. Ulimi ndiye chuma cha dziko lino. Komano kufika pano siku la lero zinthu zinangosintha kungosinthiratu peza kuti no kufika siku la koma kuli mthumba la fetereza siukudziwika choyambira ndimene. Yachiwiri akhala akutenga ndalama aboma ife kupita kwale mpekozi amwepapa pala kapanga approve ndalama zogulira fetereza kwa mulango apo ino kuti no malo moti no boma ligule fetereza moyenera limayuza madobadoba anapeza kuti anakapereka ndalama kubuchari inayefe kumangala mavuto omwe ali mdziko muno anayambira pale pano ifetereza kakuta kwa Romania buno muno kumakangana kuzo fetereza oja sana bwere sizinachitike sizinagulire. Now kani ngati yachakuja iyi we need to come up with a proper strategy and we have those strategies. Strategy number 1 kuzaonesesa kuti no mdziko muno muli fetereza okwalira. Chifukwa we cannot run away from that. Tikuyeneka kukhala ndi fetereza okwalira. Panopa ndifenga ajipani mafuna ndikuulira ndito tikukambira nakaye kale ndi kampani ya ku China. Yo mweno VTB. VTB. Yes. Kuli muli serious? Very serious. Okay. Tabalo kamera ndikuonetsanisho ma MOU ngati ndinga plan ndikuonetsanisho ma MOU yomweno ma draft umeda khadi ukambira nena kuti no anthu aja amene ajabwere azatsegule kampani yopanga fetereza mdzikomo akunena kuti no oyambirira chaka choyambirira atha kuzatulutsa fetereza okwana 300,000 metric tons kuti no atha kuzamugulitsa kumalawi konkuno pamtengo wabwino pamtengo otsika. Now ndi bwino kuti no mwina fetereza azigulitsa pamtengo otsika malawi muno mwina pamtengo kandi wa 30,000 kungoyerekeza kuti wina aliyesa azigula fetereza dhani kuti no tizinamizana chakati chakuta ino tikulembani muzalandira fetereza waulere ino tikulembani muzalandira fetereza waulere mapeto ake madonasiso amayika ndalama akhala akudandaula ndi nkhani ya masubsidies ngati imene iyi mapeto ake akumatsika kuchoka pa 1.5 million kufika pa 900 kufika pa 500. Now ziko muno muli alimi ambiri alimi timakonzekereso na kuti mulandira fetereza koma kupita kufika nthawi imeneyo mudzi mwa mfumu ngati kumatuka anthu awiri omwe alandire fetereza ndi mwayi yeti mudzi muja muli anthu ambirimbiri omwe tinakonzekeresa kuti alandira fetereza akatasalandire fetereza tikuwapa system ina yomwe ikumavuta nkhani ngati ya AIP ndona kuti program ya AIP ya nthawi ino ilibe component ya mbewu munthu tinangampase fetereza iko pana mbewu pakuyeneka pakale component ya mbewu kuti mbewu ndi fetereza ziyendera limodzi chifukwa tiwene kukhani mbewu zabwino zomwe zimathandiziraso kuti no anthu akolole chakudya chabwino. So munthu anthu awiri akalandira fetereza mmodzi alandira opanda mbewu isaida akagulitsa fetereza uja kapena nkhani ya mafuta kukonza kwa bikuta muli ngati PDB muli ndi yako andi mukuona kuti chikupangitsa kuti tikhale ndi mavuto la mafuta today losatha mchana
kani yake ndiye madobadoba on madobadoba so basi omwe munachula ku kwa mkacha inde kani madobadoba chomwe machitika pano akuma bweresa ti atina zake tona kuti no atakati gulire mafuta ndi awo amene aja tikapa sakonda dada alibwesema iye ndo alibe platina ili yose ya mafuta munthu amene uja apeza ma kickbacks ndi kuti no afuna kuti agawireko awo mapeto ake mapezeka kuti no zinthu zikufika kumwe zili inuyo boma lanu la PDP yes lidzasiyana bwanji ndi maboma enawo? You are saying you are so set kuti September 16 PDP. We have seen my mistakes, Somali. Okay. And we have mentioned my mistakes. I mean, where today we have seen a bloated cabinet. We shall bring a lean cabinet. In your lean, what's your definition of lean cabinet? A lean cabinet should not be more than 20. Okay. Yes. Nzoteka okhala ndi cabinet ya less than 20. Nzoteka zinachitikapo mukumbukirani zinachitikapo nzikomo zinachitikepo. Secondly, it's about turning down public spending. Public spending ile kamba iko na kuti tindia anthu ambiri ma-PS ambiri tingombongola zinthu zosiyana chifukwa na kuti no ndalama tilibe ndizimene zijalo nzoteka Brian kuzisinka nzikomo nkhani ya chakudya na photocols nkhani ya umodzi na photocols aliyense akakhala there's need for mindset change osati munthu akhale ndi chipani yonera ichi chipani chakumwene kana boma ili eno ake ndi akumwene ndiye onse a president akulilongwe ufuna kulemba apolisi 1000 ndikuti apolisi 930 akhale ochokera kulilongwe itsawapanga choncho polapa the national cake must be shared. Kuyendetsa chipani tinakamba kale kuti it's a huge responsibility. Correct. Cost every day. Mulimba akombali nguma kwambiri kodino nzuri mwana nazona kuti antena yawapa yapache kama hata awasalimba munani mpamba wambiri munani mpamba wambiri alkhali si inayo eti kuti no ndiendese chipani ndeka we have people in the party. We are contributing every day in the party. Members of the party akupeleka drama every day to the party. We have got our platforms. Wasalike sana ndi mpamba kapena Airtel Money Code. Okay. Makodi. And mamemba ina kajibanda chwa. Peleka 2000. Peleka 1000. Mwezi peleka 5000. Out of maybe 1 million people, tingoerekeza 1 million. Aliyesa peleke ukani 2000 maybe mwapeza 1000 mwapeza kwa mwezi. Nindazama zambi zote utakwenda Japani. So Japani just kupanga survive. Jira zimene zote limba agent code. Mwati mapirisa chitu nga Japani cha kiti. Munakamba hapo kuti ndinophungwa nyumba ya malamulo. Pakhala pali ma concern. Kuti zinthu zina ku nyumba ya malamulo sizikwenda bwino. Mabiru angupasa mosatsatira masiku amene zimaene okhalira. Mafuna ndipo kuchokera kwa kuti are these concerns legitimate kapena anthu akungonjezera? Very legitimate. Kama majitika ndikana kuti no parliament. Yeah. Kuti yende bwino. Boma yende sona parliament. Mafai iklikali ma numbers. Okay. Ndieno ngati akumacha alipochuluka ma MP awa alipochuluka au kusuna alipochepa. Kina kili chonse choboma ligafune kimadusa nyumba mwe. Oro kusuna atuse. Tula kwa chana sakso ya. Akara baby very similar makamukona au boleka na ukana kuti iye komano antwa jomali kwambiri ama yuza their medical strength. Bill a speaker aima bill imene anduna kupepo ibwerelero. Those of the opinion say I didn't know I know pesa kuti kenako alina kuti iroweita
amene ndatojuluka democracy imene kamba na majority so otsutsa boma akawapanga mmene muja maimpi osaboma ndochepa otsutsa boma ayipe mmene muja apange atsutse amaona akutsutsa kwa wanthu akutali mwete kutsutsa tingosota anthu amve kunjabo kuti tatsutsa koma chisichiteka mmene zimakhalira so it's about the numerical strength. Boma haluno iwasana bwerese bilu hii tapa bilu amapagera boma ama kuda kuma kukokasi kuti hii tifuna itarusi pachifukwa chakuli so mostly muntu vota some vote according to his or her conscience ama kita vote to tone the party line. That's the problem we have in as far as parliamentary democracy is concerned. Muna ukakamira kwambiri mpando wa leader of opposition. Ati bibi kulepera kuti ya inusini watunso ino mpaka kukoti. Muna wafuna ifanya mpando mwini? Sikuwa limuga kamila. Komano kunali kofunikira unena kuti tidziwe kuti akuti ndichoke chifukwa chake. Okay. Chifukwa chake sisi maprotokozedwa. Zimango zimajitika maukachali chali. So, zimajitika maukachali? Maukachali, yes. Okay. Kuti anthu kwa kuitanizana anthu awiri atatu ochepa ma-MP aitanidwa ku Page House ndikuwaitana mwene lero tasintha leader of opposition ati ma-MP ena osapanga involve ndezikala zimenezi zimeneka kuti munthu mukamasintha chinthu chizikhale chili pambalambanda inuyo ngati akuchosana kuntchito kwanolero akuze tikuchotsani chifukwa chake papasana libe zifukwa zenizeni because that time I was still a member of the Democratic Progressive Party. Yes. Talking about Peter Mutharika, have you made amends? I know the Munajokako, Kuma. You never know what happens in politics. A day is too long in politics. Have you made amends with him? Amends from what? From what? Ile I believe kuti Mondale magosiana ma ideology. Yes. Osadi kufika size jona kuti awa asante pa semoni akatipa samoni nje kuti majamaa mulipo hizo yandipa. So ndikubiria ile makubiria kuti no anda haya siani mfundo aideka kuti no sikulina mukoza kuzabwerera bwerera kuti DPP ukapanga kojani kwa anandi chotsatu kuti DPP sa uli mukambirana sindo kambirana okay sina kambirana ndi winali yes so there is no any way that you can go back to there is no any way we were self-reflectors in order to do so okay you are no longer our members. That's when we part ways. Kama kanina kuti no muta kuzabwerera iteza kuti no mwana tunajoka toka ana kutotsa ana that has to be made clear. Pali otsagala ano achipani cha PPP ndiye na malawa amene akutionera ndimafuna muyangane kamera titatha kukambirana zonse madzulo ano ndi uthenga wanji umene mwinawo kwa malawa amene akutionera madzulo ano muzo takambirana uthenga wake ndio kwa summarize kwa Brian. To one ndizona kuti nziko muno amalawi akuvutika vuto liko kwa malawi muno ndinja yemwe wapita ukagona kuchipinda kwake ataja mizimu amene sibulayo kuti munthu vuto lina malawi muno mankhwala mzipatala kulibe mafuta nje awa kulibe tikhoza kunena vuto linalini lonse mpaka kunja kukuda siku la lero kwa zonse zomuno amalawi akukumana nazo munkhawa zonse zomwe amalawi akukumana nazo atenge ichi lero siku lamene tikutseka program unena kuti yankholanso la zonse silina ndi chipani cha PDP. Chipani cha PDP ndi chomwe chili ndi mayina. Chipani cha PDP ndi chomwe chidzakwanitse mdziko muno kukonza zinthu. Chifukwa chipani cha PDP ndi chipani chapachoka, si chipani ngati chakubanja, si chipani cha uche, ndi chipani cha Malawi. Ndeno akakubira chipani cha PDP
chikubwera ndipo nditsimikiza ndauza Malawi na kuti no chipani cha PDP chikupita kuchisankho pachoka sitikugwirizana ndi wina aliyense tibwerezenso chipani cha PDP tikupita kuchisankho pachoka palibe kugwirizana ndi wina aliyense. Tikuyamikeni kwambiri president wa PDP on a lighter note. Yes. Anthu amafuna kudziwa kuti kodi akondwani Nankuma ali pabanja ali ndi ana mumatani mukakhala kuti simulipisa. Aine ndili pabanja. Akazangaso ndi MP wa Blantyre ya Kabura. Gertrude Nankuma. Ndili ndi ana atatu. Tabo, Yureka, Komaso Nsati. Limatani, Limapagajani, Inajimakonda kwambiri kani ya media. I'm a media person. Nifake Limakani, passion, by media. Paka Nambisa, company kanga Nami, Kamedia, Matenzati, that radio and TV. Then that's kitako break bagandai dimaka kuena dokumene kunja ntai zina kuno atipasukila kitu kumene kunja ko Federeza sinakulita uboma kulibe sindi ba nibe contract. No, I don't have any contract with government. Management makalila Dufrani Gamike kwambiri, and I wish you well, Mr. President. Thank you very much and happy new year to you. Thank you. Pamene pasudi pomapeto wa program yathu madzulo wano ya Times Exclusive. Mprogramu hii ndi president achipani cha People's Development Party, the Right Honorable Kondwani Nankuma MP. Ine ndi Brian Banda, maoma ifetonse kuno ku Luchenza, ku nyumba ya the Honorable Kondwani Nankuma. Tingoti mwakomanonse and goodbye.